hăng tơlơi ră ruai kơ lŏn čar Mi hmâo tơlơi čuăn ruah khua, hmâo dua tơpul. Ñu yap lĕ tơpul Cộng hòa hăng tơpul Dân chủ. Anŭn tơpul Cộng hòa ta thâo laih, hlâo dih lĕ tơpul Cộng hòa lĕ ñu gah pô djă bruă lĕ Tổng thống Donald Trump. Laih dơ̆ng hăng Tổng thống Joe Biden. Yua anŭn Joe Biden anai ta ƀuh ñu ƀih ƀiă abih phŭn ñu laih tơlơi kiă kriê lŏn čar Mi. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă lĕ kơ đảng Cộng hòa tui hă, ƀôdah ñu dŏ djă kơ lŏn đảng ñu yap kơ đảng Dân chủ anai, či tui Joe Biden anai. Yua anŭn kâo kiăng răk ƀiă kơ met wa. Lơ̆m abih bang hlâo kâo răk, anŭn blung hlâo kâo bơni kơ amĭ ama plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ ƀing ih krăp lăng asăp mơi pơdŏng blŭ. Hăng tơlơi ră ruai krăp mơnit mông krăp ƀlĕ brơi thâo, brơi ih ƀuh. Tơlơi asăp pơdŏng blŭ anai mơ̆ng anih lŏn čar ƀôn kơpui anih ataih mơ̆ng čar Thái Lan. Tar ƀar ta anih mơdar hyu kiăng kơ rĭm čô mơnuih thâo kơsem lăng laih dơ̆ng truh hăng tơlơi ƀơi lŏn ala anai. Yua anŭn ƀơi lŏn ala anai met wa, kơ abih bang hơdră kơ mơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing anai lĕ kiăng kơ ană ƀuôn sang ta, ta ƀuh kiăng ta thâo hiư̆m kơ tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu truh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr anai lĕ abih bang bruă ta pơñen kơ lŏn čar ƀơi ta dŏ, wơ̆t lŏn čar hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ta ƀuh mơ̆n. Yua anŭn hiư̆m pă, tui lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng hơnai. Lŏn čar Việt Nam lĕ ñu rŭng, ñu plŏk prăp met. Ñu yap hăng ană ƀuôn sang ñu rŭng lĕ kơ tơlơi hội nghị anai, hội nghị APEC anai. Yua anŭn ñu ră anai ñu siết chặt an ninh ñu yap. Pă anih kơ Việt Nam, lu anih pơkŏn, kơ lĕ khu vực Đông Nam Á anai jing. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh klă, kơ tơlơi anai čar Mi lĕ ñu kiăng ruah khua, ruah khua lĕ jing mơ̆ng tiểu bang ñu đôč, ka ruah phŭn ôh. Anŭn ñu ruah hlâo kơ anai. Mă mơ̆ng hrơi tơm brơi. Jing hrơi tơm brơi jing ta tlam ñu ră anai ñu prăp met, ñu či ruah khua. Anai lĕ jing lơ 8, ta lơ 8 ki kơ ñu. Ta anai, dia lơ 8 ta, lơ 8 ñu. Jing lơ 7 ta, jing hrơi anai. Anŭn ñu lĕ yap anai. Nước Mỹ một ngày trước cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ 2022. Cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ của Quốc hội Mỹ sẽ diễn ra vào ngày mùng 8 như lĕ tháng 11 theo giờ Mỹ. Nhiều sự kiện này khá quan trọng khi sẽ quyết định đường hướng chính sách của Mỹ trong 2 năm còn lại của chính sách Tổng thống Joe Biden. Yua anŭn kơ tơlơi Joe Biden anai, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ih ƀuh klă, kơ tơlơi ñu ră ruai anai lĕ, hăng tơlơi ñu mă bruă, laih dơ̆ng kơ̆t đĭ piar mơ̆ čar Mi, ƀôdah arăng ană ƀuôn sang ñu lăng, ñu kiăng kơ đảng Dân chủ anai hă, ƀôdah ñu kiăng tui mă kơ đảng Cộng hòa. Yua anŭn hơnai mơ̆ng đảng Dân chủ lĕ anŭn ta ƀuh lu yơh ană ƀuôn sang anai. Hăng tơlơi sĭ mơnia, tơlơi dŏng tuh jia lu mơta. Anŭn anai ta ƀuh anŭn rĭm čar ñu khŏm hmâo dua tơpul. Tơpul anai phui ƀơ̆ng ƀơi đĭ, anai mă tơpul pơkŏn, tơpul kâo ƀơi mă tơpul pơkŏn. Yua anŭn dua tơpul ñu plih, plih rai anai jing. Tơpul ƀơi ană ƀuôn sang phui ƀơ̆ng đĭ, tơpul ƀơi anŭn ñu mă. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai kơ mơi brơi ih hmư̆ ƀiă asăp anai lĕ. Hơn 40 triệu cử tri Mỹ đã bầu cử sớm thông qua hình thức trực tiếp hoặc qua bưu điện trước ngày tổng tuyển cử vào mùng 8 tháng 11. Tất cả các bang trên toàn nước Mỹ đã tổ chức xong bầu cử sơ bộ để chọn ra ứng cử viên đại diện cho đảng mình ra tranh cử vào ngày tổng tuyển cử, trừ bang Louisiana. Riêng bang này sẽ tổ chức bầu cử sơ bộ muộn hơn, đúng ngày. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ñu bang Louisiana anai lĕ kiăng tổ chức bầu cử hlâo kơ anŭn ƀiă. Hơn 40, ñu yua phiếu. Hơn 40 triệu, ñu yua cử tri Mỹ đã bỏ phiếu sớm, ñu yua sớm thông qua chính thức trực tiếp hoặc qua bưu điện trước ngày tổng tuyển cử, ñu yua vào ngày mùng 8 tháng 11. Tất cả các, ñu yua bang trên toàn quốc nước Mỹ đã tổ chức xong bầu cử, ñu yua sơ bộ để chọn ra ứng cử viên đại diện cho đảng mình ra tranh cử vào ngày tổng tuyển cử tri. Nó như riêng bang này sẽ tổ chức bầu cử sơ bộ muộn, ñu yua muộn hơn, đúng ngày mùng 8 tháng 11 và tổ chức tổng tuyển tuyển cử sau đó gần một tháng, ngày mùng 10 tháng 12. Anŭn ñu ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu prăp met tơlơi jing blan dơ̆ng kiăng prăp met truh kơ blan 12. Laih dơ̆ng čar Mi ñu hmâo chính thức dua boh, dua bit khua anŭn lĕ ñu kiăng čuăn ruah tui hloi kơ ană plơi pla ñu kiăng. Yua anŭn tơlơi jơ̆t tơlơi kơ ruah khua anŭn ƀu djơ̆ ñu ruah tăng kơ tơlơi khua kơ ñu pô. Anŭn lĕ ñu ƀuh ñu ruah ană ƀôn sang ñu bầu cử anŭn tơlơi ruah. Ñu kiăng đảng cộng sản hă, đảng pap ñu. Ñu kiăng đảng Dân chủ hă, ƀôdah đảng Cộng hòa. Ñu ƀuh đảng Cộng hòa kơ̆t quyền lợi kơ ñu. Đảng Cộng hòa lĕ, ñu quyền lợi kơ ñu lĕ. Hăng ană ƀôn sang tuh jia ñu ƀiă mơ̆n. Laih dơ̆ng lu mơnuih pơkŏn lĕ jing mŭt tơma ñu yua rất khắt khe hăng tơlơi. Anai dram gơnam djơ̆ kah ñu hợp tác lăm phi ƀơ̆ng. Laih ƀing dram gơnam ƀơi ƀu djơ̆ ñu ƀu kiăng hợp tác lăm phi ƀơ̆ng hăng kiăng anŭn. Yua anŭn plơi pla. Ƀơi đảng Dân chủ hiư̆m pă ñu kiăng nao sang phi ƀơ̆ng wơ̆t čar tih toàn quốc wơ̆t ñu soh wơ̆t hiam ñu kiăng lăm phi ƀơ̆ng yơh. Ñu ngă tơ anai hiư̆m pă tui mơi kơ sem lăng laih dơ̆ng mơi ƀuh hiư̆m pă. Tơlơi anŭn lĕ jing hăng ană ƀôn sang ñu lĕ kơnăp tap mơnuih tuai mŭt tơma lu. Laih dơ̆ng tuh jia lu mơ̆n. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ƀuh anŭn dua gah anai. Ƀing ih wơ̆t kơ mơi ta krăp lăng anŭn čar Mi yơh rĕ. Ñu či prăp met ruah khua. Kơ prong anai lĕ pô khua phŭn. Mă mơ̆ng blan 12 tháng 12 năm anai. Pơ ƀing mơnuih ñu yua anŭn mơ̆ng Congress ñu mơ̆ng tiểu bang. Tiểu bang anet, tiểu bang mơ̆ng huyện, mơ̆ng xã, mơ̆ng tỉnh lĕ. Jing ñu lơ mă mơ̆ng lơ 8 blan 11, prăp met, laih tơčuăn ruah dŏ tơ ñu. Ñu yap anŭn pĭ păng kơ địa phương, rĭ thŏk rĭ anai. Anŭn ñu lĕ anŭn anai kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi anai. Tơlơi Yuan ñu lĕ, trong ñu ký ñu yua, trong kỳ ñu yua, phiếu bầu cử này, năm nay, nước Mỹ sẽ bầu lại 35 ñu yua ghế thượng nghị sĩ liên bang, trong đó 15 nghị nhân do Đảng Dân Chủ ñu yua nắm giữ và 20 ghế do Đảng Cộng Hòa nắm giữ. Toàn bộ ñu yua 435 ghế Hạ viện, hạ sĩ liên bang, 36 ghế thống đốc bang, 30 ghế nhiều hơn trong các cuộc bầu cử nói trên thì quan trọng nhất là cuộc bầu cử nghị sĩ Quốc hội liên bang mang tính quyết định đối với cân nguyên quyền lực trong chính sách Mỹ và các cuộc đua này gây bất giữa hai đảng rất phức tạp. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai kơ pĭ păng tơlơi anai ƀuh wơ̆t wa. Dua pô đảng ñu thâo đua kơ tơlơi pơplông. Hiư̆m pă. Anŭn hơnai kơ đảng Cộng Hòa pơkơtưn mơ̆ kiăng ană mă pran jua kơ ană plơi pla. Lĕ kơ đảng Dân Chủ ñu pơkơtưn mơ̆, ră anai hiư̆m pă ñu ngă pĭ păng prŏ. Ñu kiăng arăng tŭ jum tŭ ôh kơ ñu. Yua ñu tơ. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh, kơ tơlơi anai. Một ngày trước khi ñu diễn ra tổng tuyển cử, tổng tuyển cử Joe Biden và cựu tổng thống Donald Trump vẫn tiếp tục nhiều nỗ lực vận động cử tri bỏ phiếu do các ứng cử viên của đảng mình. Tổng thống Biden sẽ đi vận động ở Massachusetts bang của trong cuộc chạy đua vào thượng viện. Dua čô khua anai ta ƀuh lĕ ai ñu anăp anai kơ tui ta ƀuh tơdah Tổng thống Donald Trump ñu ƀuh lĕ, ană ƀôn sang ñu ƀuh lĕ, kơ pĭ păng ană Joe Biden anai pĭ ƀơ̆ng thĭt đĭ ƀiă ôh. Lĕ dơ̆ng kơ thĕ ană či ruah, pô khua, pô hăng Tổng thống Donald Trump. Yua ta ƀuh anŭn tui hăng anai lĕ lu arăng pơkơñăm lĕ. Tơdah đảng Cộng hòa đĭ lĕ, jing ană ƀôn sang ñu hŏk mă. Tơdah đảng Cộng hòa ƀu đĭ lĕ mơ̆ anăp anai lĕ, jing pĭ păng prŏ ñu mŭt nao kơ Joe Biden anai hiư̆m pă. Tơlơi anŭn tơnap tap yơh, ƀing mơnuih ană ƀôn sang plơi pla ta ñu pô. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi anai ta krăp lăng, krăp mĭt mông, anai tơlơi truh, tơlơi kiăng ruah čăn ruah khua, prăp met lĕ tui anai, lĕ truh kơ prăp met kơ tơlơi mă mơ̆ng hrơi anai. Pă anih čar Mi dih hmâo tơlơi čăn ruah khua lĕ kiăng 20 khua anai lĕ kiăng mă bruă. Hiư̆m pă đĭ biă kơ ană ƀôn sang. Laih djru hiư̆m ƀơi, kiăng tơlơi geh găl tơlơi hơdip mơnuih ƀơi lŏn anai. Yua anŭn ta tơƀuh laih, kơ đảng Cộng hòa arăng lĕ kơtang đơi ñu blah. Kơ đảng Dân chủ ñu hmâo blah, samơ̆ ñu pơdjai mơnuih lu. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tah čăn tơm anŭn mĕt wa, ayŏng tơlơi ƀôn sang plơi pla khăp ing. Sĭt nik tơlơi anai mơi răk kơ tŭm nŭm ôh, ƀing ih kơ sem lăng rĕ, hăng tơlơi čuăn rơh khua kơ čar Mi. Ƀing djăp ču bang, laih dơ̆ng, kiăng rơh khua dơ̆ng mơni pơnăp Tổng thống Joe Biden, hăng Tổng thống Donald Trump, hăng ñu đối diện laih dơ̆ng, laih dơ̆ng, pô ƀơi arăng kơruh, pô ƀơi arăng mă, anŭn ta kơnăp lăng bĭt, ayŏng tơlơi plơi pla khăp ing. Anŭn mơ̆ng anai kơ hŏk mă, tơlơi pơhing phrâo anai, mơi mơthưr pĭ păng brơi ih ƀuh klă, laih thâo pơñen, krăp mông krăp lĕ ayŏng adơi. Bơni pĭ păng mĕt wa khăp ing.